kos aki. Ègt waar, nos tin ku pasa via dje pa nos por garantisá ku nos karnaval ta bai ta un éksito e aña aki den mundu. Djis laga mi papia tur kos, oké? Aivo, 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 Aivo. Aivo! Hallo! Aivo! Mi ta kakando mi paña. Mi ta kakando mi paña. Echt waar. Aivo! Ayayay! Bon bini kabayeronan, kon boso ta sinti awe? Well, Aivo, laga mi ta e promé pa bisa bo ku ami ta un fanátiko hopi grandi di bo. Bo sa, ami ta willing pa mi chupa bo tras, pa mi haya tur e fama Aivo, ku mi. Aivo, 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 nos ta hopi bon. Nos no tin letterlijk nada di keha. Desde ku nos a tuma over komo e órgano ku ta liderá nos karnaval, tur kos ta piko bèlo, niun polémika, niun kontroversia at all. Ègt waar, ègt waar. Bèlo? Ya. Anto bo sa ku esei ta motibu pakiko mi keda sinta ku bosnan i papia awe. Pasobra esei no ta bon. Oké. Pero, Ivo, tur kos ta bayendo picobello, tur kos ta bayendo bon. De prinsjes en de prinsesjes festivalen en competities, tur kos ta bayendo, de pancho's, te hasta e festival di tumba. M'a tende ku nan ta bai hasiel atrobe, ik bedoel. Hasta esei. Wat is er? E ta simpel. Pasobra sin hodemento no tin karnaval. Simpel. Ivo, mi no ta komprondé. Bo no ta komprondé mi? Mi no ta komprondé. Bo no ta komprondé? Bisa mi kiko mi ta suppose di duna mi hendenan? Ki programashon mi ta suppose di duna? E koi payasonan ku bo trese pa mi aki no ta sirbi. E no ta sirbi. Ivo, wak, ami ta kere ku bo ta bayendo un tiki di mas ki nan ku tur respèt. Pa promé biaha den e historia di nos karnaval, nos tin un grupo karnavalesko ku ta hasiendo e kosnan no kompletamente bon, pasobra nos no sa ki koe nos ta hasiendo pa nos karnaval ainda awendia, pero nos ta purbando. Esei ta nos. Nos ta, nos ta purbando i kosnan ta kanando. Ah, bos ta purbando? Si, si. Ok, ok. Mi ta kere abo no ta komprondé. Bo sa kiko mi ta hasiendo awor aki? Mi ta bezig trahando un post puntrando mi fanátikonan. Kua di bosonan dos mi tin pasa un kantiman awor aki? Pa shen florin! Pa shen florin! Kòrda like di share. Ha? Pero e kos ki no ta bon. Echt waar. No. Echt waar. Ivo, loke bo ta hasiendo ta bollie. E kos ei no por. Bollie? Sí! Bo ta bezig ta bollie nos karnaval asina. Bo ke men bollie? Bollie? No, no, ora, ora. Bo ke men bullying? Bullying. Ja, dat, bollien. Esei mes, korekto. Bullying, manera sta li un ehempel, e situacion over di cuenta e e bariga di baca, di cuenta di reina, un cosa asina. Eseinan ta loke mi kier boso trece mi dilanti. E cosnan ey, no e cu e payasadanan cu boso trece pa mi. Esey hende kier wak. Awa? Chips? No, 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 no. Ki ta controla e media na Aruba ok si anos bai pompa cune nos ta bai perde tur nos likes tur nos followers Y si nos no pompa cune e ora y nos ta boli dat klopt. Ta p'e diho di mente carnaval aki. Ripití ku mi. Boso ta bai kak'é i boso ta bai bin bèk akinan pa papia riba dje. Ivo, mi ta kere esei no ta Ripití e. ku mi. Boso ta bai kak'é i boso ta bai bin bèk akinan pa papia riba dje. Ivo, whatever ku ku abo ta purbando abo aki no ta bai traha riba no. Boso ta bai kak'é i boso ta bin bèk pa papia riba dje. Nos ta bai kak'é i nos ta bai bin bèk pa papia riba dje. Un biaha mas, boso ta bai kak'é i boso ta bin bèk pa papia riba dje. Nos ta bai kak'é i nos ta bin bèk pa papia riba dje. Oke mi hendenan, a yega e ora di stòp pasobra mi tin hopi ku hasi. Un hopi meeting, boso no ta desea Si, si, nos ta comprende tur esei. De mondi, de mondi. Si bo? Nos ta bon. Ai, e tabata echt un placer pa ta den bo, den bo tempo y y tur e kosnan asina. Ey, boso no ta desea, boso no ta desea ticket pa VIP? Nada? Ai, ai!